And basafika abantu beqonda ba like benza umtshisa isigaba beqonda ngumntana nyani but ke okufuba bazali mntana wenu yo bra like no understand a mistake and namsindo ne but mntana wenu andini yo bra kaka ayachaphela bra saba sayithini but yakhiwa inhle ngoku yabo ngoku inhla masimba bonoyibona ngoku that means lando Reno Funivation wayesitsho mysterious ways in mysterious ezinye izinto wayesitsho umdiko ba noma ndiwile man yonke lanto ndandiyenza ngamandla am umzukulwana uzayiwisa yabo qala nyani mfethu ngunondlotho mna negazi ngoku hayi amasimba Sibenzane nice foundation banenze kaka wenze kaka nyani yo andenze kaka but zizinto ezenzekayo wethu senza into engakho kunjalo bake kwenzeka into engakho ndikhona awe semgidini ngo-2002 semgidini Rotman sibancinci nyani bone chaze yazi ngosihlani ngobantwana ententoni niphiwe ibhiyazi zenu ezimbala nomqombothi wenu sanxila bra noma ndina 6-7 andinxile emam nona 6-7 so usiyabuye usiyaxhathazela bona khazikhaga ukhazi mabashithi badala lana like yabona 9-10 so yabona lana yahanjwa la way ba okay sibuye ebusuku sibeke komnye uronda singabantwana siyabizwa ke ukuba okay buyane eqonce bra siqala ubuye sibana ngimnana egate you bandase andinxile ndondondondoni athi my cousin nomumjita yayindlela enxile ngaye ngahlaba yabo as a joke iyahlamba singabantwana iyasihlekisa ivula imela legaka ibe nguraza qala apha bra esihlahleni unyuka yotsha ku elbow yalamnana azuka xelela singabantwana sonke abana 7 singabantwana sonke apha komuntu mdala legaka iphethe imela lomnana yonke ingalo yakhe ibomvu akasalili bra asisalili sonke phuma bazali yaphela umgidi bra cela uphela umgidi phuma bazali bayalila bonke like bonke abantwana like bona befamily bayalila ayikhona into khoyo ngasakhala I choose you Jabjita Poli be mistake xala ungafi xala yo pride bombu yo yiminyaka zenzeka izinto andithiwamatazi nganyani ngalobusuku andasalaliswa nabani thayani udaba ubani phanga yo zenzeka but izinto ezilawe ibra izinto ezishushu qoma like what the fuck because licinga nenye ke fuck lapha kusemgidini kuze ndikhoyitshwe ndiphansi hamba beliyeke lo yekuye emigidini wena bana ngicela khula because kulona na 9-8-9 apha kha usibhaqenye ithanye bama emli yayibo lana sikhali icawu basisaxhela khangela xa sandima uyangest uphaya kuqale ke wonke yuka bamama ngesikipa la xa ngiqala ubheka yandikwisha leyo ndibona playing ngoku ayixhanyala nophisha nabona ababura bayabana bra ngabethwa kodwa la kaka bethwa yakontiswa bethwa ngama yibona emli le Coca-Cola lophukele kubusweni hlatshwa ngescrewdriver wonke umuntu bani family yonke izikhelela bethwa fakwa kontiswa ngeajus wakhe ngiriver hayi grande I deserve la we ayizondulala lamchita ndimnayo khapha wonke umuntu fakwa la cala keculwa ke yabona masiva lawa ndicinga ba uana nani ba wasuka baleka wayozimela ba okay sisibone sibhaqo nomdala sizimele sonke yayibona abantu kanti mina nzimelanga ndiyafa yo fana la kake nagmeri bona banje unye nagmeri leli nomuntu sawa banje nagmeri you are a legend now nonke ni ndimndedwa lo nembundulo apha endlini yenzeka abantu abaninzi like abantu abaninzi kanizanga nabantu nawe zange sekwakufumana ne kubo lo uyu abenzozijaja branch ma nimndedwa apha endlini yu uyaqonda la ube nguwe wedwa endlini ade kubamtholele ngomqondo ya you wrong la we bra nobunjani so ideftar umndazi xa ifikelele lo hlobo
yala we khona imovie lelo hlobo like ihamba ngezi-stages phayana cha iba ne-dots yabo apha emehlweni la we iyafika pha kuwe ikukrwece ba osh ndikhona yabo wothuke mosibayi sewuzithi yabo ithi gqi after 3 days bayikrweca ngokukrweca ngalatheji but oh la bendithende khona undindisholo this time just imagine okaka bra usweke mbama latheji awukho mntu but yava ba ekse kwatyiwe yeah ikhona i-talk evakalayo but ayesisixhosa yeah no after latheji ulele kaloku inarhmeri lawe kaloku inarhmeri ayikubambi nje ikubamba la kaka juice yabo la we bra I feel like ingathi sidudla yabo la we ifayiso sisidudla inamandla yana bijim up like gravity yala kaka kule ndawo ujima kuyo like is super extra strong nawe kubamba mna nam awukwazi uthini like uphelele kule motion like ayitshayiwe lo way like la when even ivuke xa after la when cinga abantu abane stroke bona abantu abadisable abangakwazi umove ideftarhla feeling bra la way kubama bra like kukhumlu lapha ecam kwakho awukwazi umkrweca bra like ubhonzi lo aka move like uthi so I just jonga uthi so like ubhonzi wakho uthi so like uyafighta ke lakho ufighta njani ikubambi njani kwanengqondo yakho la way lensithi bayidefta la way idefta ikamkhwakho umnisitsho kuba kuninda ukukhwaza like la way like ndiletsilele imali ndikwendiyakhwaza awuzova nja yamu awuzova la way jonga iyakwazi uphuncula bengathi uphungibona noba ndifit mhlawumbi ndim ndedwa lo phuncuka isandla siyi-1 but njengoba siphuncukile kaka isasibambile yesus ngoma jonga sike ndiyibone ndithi bra masilwele weyi ndiyacela cause ibhambele we bama uncinezele masiqhekezane cinezelulele futhi fanini kubamba ungacingelanga bra igqiba ikuvuse like into tshayiwe ngathi leyo why ungandicinezelo kokoko kunje mhlawumbi nesiyala like indivusela ntoni cause uthi wothuke yabo like indivusela ntoni ke file yonke laa nto kaloku for ntoni bra la way yabo but la movie yabo yenza lo way la way and then xa ifika kwesithathu ke ngoku like apha emehlweni lakho uba ne-dots aneyala kaka yini uba ne-dots la way ezi-red imehlo lakho liphela liba red lonke okwesine seyikuwe ke ngoku ithi khange undimamele ubambe mnqale mnana khange undive mos krwitsha unyufe bra and then dead yabo ke okusethu I feel like mna ndiku-stage 1 wena ukuthu xa ikubamba macala bra ndinoloyiko lwakhe macala njani qhumisa impepho petho uthi lo mnana kalofu nini uba imbamba nobuhleli njani la wey bra yabo mntase ishushu eyakho inarfa nimeri le yakho njengoba ezithi senza ngonarmeri irongo ifuna shushu ewe kaloku thetha ngawe tshomi masimyeke yena cause la wejonga tshomi amdala ndibamba nam yabo indibamba lawe ngqoma ejo lomjita yabona first time yandibamba lawe yandibamba yinto eza-resell yabo yandibamba lawe not resell yabo but sensitsho phaa 20 ndondoni yabo thethe lo hlobo yangathi faki emndile kaka lesteri emlonyeni wam ndiqoma ingcolile le bra kuzinto zonke akhethe isteri like alinqabi emndi lesteri waqhubela ubona emndi lesteri steri asaziwa outside of pai nothuka ndifike ekapa ndithetha ngesteri milk abuzwa yintoni leyo abayazi steri bra like loo nto bayalaziyo bra like waqhubela ubona emndi lesteri le way ngathi ndifake emndi lesteri ngoba kaloku yayazi and yamurisa la kaka njani yafuna usigqiba banogqibela emndi banogqibela esteri thethe lo hlobo hayi malaka ngoba cheap cars on otherwise you obvious ejo endlela endihayi ngayo yabo
zone out kuyo yonke lana bese ngqomathi kuba sithetha ngantoni nini andikhumbula biphelele phi yenye itopic udumza bethile right hlala nathi lawe just amshayisa nje besithetha nobudazi nina basokuba lawe ngoku bese ngapmere ngoku yo jobe ngile brand mangalotho ngoku jo serious libelana sanayithisa ngoku serious kama lotho ngumfikalele phi lotho alright bona ke okuyayifila ke yeza a manifest ngenti bong but nyani kodwa mndasela wena nagmere yakho yandoyikisa kodwa ukujonga lawo like I feel like ishushu uleqo ukwecwa ngenqindi kunindi ukuphutha macala onke hayi eqhela okwena ntumba irongo lonagmere bra but right yabo na feeling ba abantu abafa belele lakaka I feel like abantu abafa belele lakaka we bra because the way fit ungafunyela webu week abona webundemdem and I feel like ba when I feel upenika grit boda unye lakaka like la way bra like la way nobunga fit kangakanani gaske comment izipatana so we should comment Grootmans izipatana bra ubuza isipatana sase arena zanga safunya like lakaka bra ifiti la way bra ngiyasila ayisindi bra awu feel weight yayo cha ukwazi uphakelena nsithi like gravity yala way like ingathi extra awuyayazi ngithanda lona le basi bayi2 ngoba bizobabhlungu lona le ngicacisa ndedwa futhi bebezoncedisa TikTok bang I know friends zam yo atsho ni high bra ngiyayehla yanyuka feel okwe hybrid so yo brazil man nyani Ndlena orange lebi vele qala but I feel like ngase kabophe sethu Sabzone yo sapi. Dathanda Kasha. yo akara guys yo ajonga guys nanincanywa man nanifila man ndazincanya comments zenu pha ndini nami ngihlala nje banani baselwa ndim namhlale phani baselwa ze comments zenu yancanywa le Grootman la baselwa bencane ima ukhona omnye girl dibane naye connect kwa vibes ane wangikhwaza ngegama Qomandazi wathi ukwazi ungandazi kala kune podcast ngibukela phana Ta Chayi uzongibusela Ta Chayi and also ngicela shout out libele igama lakhe yabona ke lo Cela uzucomment eva mina niyakhumbula ndinathi shout out yakho dini nami ke ndathanda libala phofu nayazi videos libela kokoko weed yayenza la we but ibuso bensonene libale guys nendawo endibene nani kuzo kokoko man guys man Jonga usimzulu manibophe nganto menza zabalena lo ndani uxabana nobuza kunika la reason umncinci khona lo umncinci khona umncinci utsho kamsama nangiya ukumkanye ku Chorus mama ngitsho phela rizo benthengelo ngenye cashier ke kwaSpar ke lawe uthi uyayife hey Tixo wami Mrs guys Jandi nilibale okay zikhona eza cashiers eziyi2 phana phakwalikho yabo wena chocho Sivu osiya ekalo besidibene from landlela seCV yabo igama lakhe nguSivu yeah Sivu pha kanye Sino phayana nona yami I feel you to the fullest nawo machayi phakathi endlini nawo tsho mama bonthela uRiza kanibuza igama la ngicela chocho yabo but ke ukuzalibopha iqenge but uzobotshwa nguMilan this time yabo ani libelanga guys so nezilibali nona zami lahano andikhumbula enye jo anda guys join membership kuba and guys nyane man jona ni membership ufundini mani yabo
Sibe nabanintsi ezweni. Anda, esimthumela kuhle. Kusekhona leyo. Obubuhle. Kubuhle. Luphindo. Lwana yami efe ngicela uxolo bra. Ngicela uxolo jo uzabuya nini? Ithi wena. Buya nje yami. Mamela wena. But I think siyakuwe kodwa. Possible. Sizoza kuwe ntwana yami. But if when ikhona possibility ubuye. Skis ntwana yami ndayiphosa la mini, but izoba deftag next time. Enyiwa. Sipore. Skipore so zipore. Ndajaja wena chomi. Sethiwa nguwe bana chemistry. Akho chemistry. Sayizama. Sayiphusha jo. Sayiphusha tibekho. Yo ayizoba khona ngenkani. By fire by force. Kanjani? Nanami gqibini ixethile le ncoko ne, but nisekuyo. Sayiphusha nona yam. Nona yam. Zininzi izinto zenzekayo kaloku apha fast emhlabeni. Zininzi nyhani ngxaki. Ndijonga hey guys eKapa kwenzeka ntoni buras. Hey Rotmans uzithi. Yeah man yekuthetha wena. Bhoda ndinyeza kaka. But I go grand la we otherwise you go grand la we. Yo ishushu. But ke nobangibana asiyazi ngobana bayenza la we masiyekeni man Rotmans man sisiphoseni. Ninzi guys emhlabeni apha fanele. And we only live once. But nakrasha kwakho. Fanele. Yebo. One khumbuliso. December. Ku-December. Ku-December mbawuhlala nomntanami. Yabo, for iveki. Yabo, phofu it's a must. Yabo, for iveki. And then ngoku, no kaloku sensitsho like le way soyi-2 because kaloku uDecember uzoba busy ngxaki. Yabo? No uye kububa uzobe ngxile kanye ngizobe ndisithini but sabe ndishushu. Uyabo kuDecember yabo uzabona nawe nona yami. Umvaram uDecember fonini uhayi attract into ezishushu fonini it's a must. Nophushela kwayena uBoyzini. Lensithi nje okoveki hlale naye le way strongane so simane stekete sana. Yabo? Number 1. Esibini ke ngoku Dombolo. Yabo, but ubusini question yakho bra. Leni yakho December. Push Dombolo tro. Kakhulu, but ke ngoku anana benza bendiphi. That's the thing. Yabuza plana grand babuzazi buzobuphi incamncam. Bathi into naba uyenza. Namba uyenza. The serious le. Noma yiko serious, ayibonje noma uyenza ngoDecember. uDecember fanele ngifuna uhlanga nomnanami bra. Mendulo leyo. Kubo. Sapanda otherwise. Yes. Ngakumbana igive. Kama leno manje ufike kubhana kubeke must sense something. Usawubhana something ne. Yo, shy like something. Jofani yabona if izinto bezigrand, yabo. Mina benplane mos for repeat yami. If yakhumbula bengena ringa ngalo way. But ke uyabona ke ku oxikaka. Yabo. So ke I think mina ngoDecember fanele basishaye nje something for about creative control part. Yeah, beach house. No beach. Yeah, beach house. Beach house. The shush and go. I take it slowly. It's a must otherwise man machita man. Yeah, bo. Ile ke ngoku. But go Dombolo phambili man. And then nani can join in guys man yabo. Because yabo ziplans zethu but siyancokola le way. Yabo? P. Beach house. Yeah, wakalo fanisa be shooting vlogs ezamasimba true. Sibiselisa kabuhlungu. Mna kaloku yabona this time. About this time funeka ivele ibekwe inye pha camera fanele. Ne. Ewe. Yakhumbulana nobesoyenza pheqeqe. Yeah. Bese kwenza into lelo hlobo masipha. But ye kwafumaniseka ba ungumntu ndongo. Hey ninzi kaka yenzeke pha bra. Yeah. Leni ngithetha bayinisi manje yenzekileyo man. Sikunzima uyicinga yonke.
Hey. But yonke nala night bishushu otherwise. Andikhumbuli most yayo. Ya buyi mama lathu uvuke uyiyoyo wena fonini. Yo. Kaka. Huh? Wine. La wine ifuna play. Usele wine? Wine mna. Wine wenzela kandiswa. Umdlisile. Uglisile. Uglisile. Lenu yo. Kala club cup I plastic cup red. Andikhumbuli. Yayibo? Uyayibona kaka? Geblo wine. Nanso ke. 6. Wayidibasa le beer. Bese ne black kaloku. Nendikhumbulayo mna zeza short band manje niwangishaba qha. After lo kaka ukhumbula enye. After Nike iwine usahle nobulelwa pha eCaution. Uyayibona kaka. man la event. Bekumandi fonini ba. Fani bekumanda masimba phana. Nje niso zatafile. Yeah. Idea kabanle. Ay. Oh yeah, fonini. Hey. Lapha naphaya. Umna bendiphi? Everywhere we go. Ngena macherry. Iva. The hoster. Umna ndi host chomama Stile umna. nawe indlela yakho. Umna into ndifuna yaziwe yabo. Umna like serious ngam guys. Jobe sanothetha kuni le wiba I feel like mna ne personality eziyi3. Like serious sound ngathi ijoke lo wi but nyanyana. Umna bra yawahlana umziyani ngobe yanimali umjithu utheni. Like ox mna ndiyajaja mna ngokwami. Ndiqombe ya bra uzethu ngoku. Yabona lo wawuthi uzethu I feel like ngomnye umjitha wesithathu lo wesibini okanye uze. Yabongo Ta Chayi ngomnye umuntu o different kaka lo. Like serious bra so zibele uyokoko live kokoko mos yayana nhlala every day. Then sit I feel like ndizi personality eziyi3 and ukwenza personality eziyi3 zonke zinentshaqa zazo yabo. Ezantshaqa zazo you talk yabo. Kutalk yami ke abantu bayathanda ucemba ba uzithi ngathi ndiyafleta okanye ndathini and ubayaphambana Ezinye senizibona eziwe baba flirting namaxa iflirt. andinqanywa la we lento kuthiwa ndisisifetshela serush Gabu bewena umnokola nje. ngiyanqokola bra yabo esikaka zithi ngonzanendela ibisi zanembondo njama ndinguzanembondo fonini zinone zondo. Yazi mina why ndisithi because uyathandwa. That's why mina ndisitsho. Yinto egrand ke yabona ke bunothatha lo hlobo. But ekukhuleni kwami nawe. Ndayazi ba ayinsuthi huhu. Uthi bhatho lakho la bhasi yakho. Bethe za jive zakho. Sagcwala kulitafile esihleli kuyo. Like that. Yabona ecapkela la uyamachita wina ngahambra. Tafile sihleli kuyo ndayale. Esikaka. Iza tu wena. Zabona cela ujive nani? Nje. Ndayaleyo mina inengqondo yuku ubomzi. Esikaka bra zonga bra ene unawo ke basela le kasubasela masimba. Fike ngekele sesithi ba sisitsho mosithina ne ngicela ice man so lesihlala lapha ngene what nje like lo way Ayo grand lo. But say you Ta Chayi ngicela ice Ayo grand lo we. Like ayo grand lo. Ene ujonga yazi kwenzeka ndonke kwezinye scenarios ezilelo hlobo yabo. Guys. Yabo. Kwezinye scenarios ezilelo hlobo. Kwenzeke ntoni? Fumaniseke uku urelaxiwe mosinonke nincomile nandeza umzekelo yabo kuziwa kumke ukuzofuna ezi ice bana mina mandizinikezele ezi ice ndiyanikezela nge-ice xa ndinikezela nge-ice uqalile ngento zakhe yava esikaka bezihappy aba ngoba besiza bezilindele ntoni zincuviste ezifondini amacherry nje azohlala fera atyi-carry pack ema-6 atyi-carry pack eyi-1 for sure. Fanele uphela kwala carry back isathini eziwe. 1 umuntu ngamnye. Like ajo just imagine imaths foni ntshona kana fika kwenye tavern foni ukhabantwana bahleli phezu kwespeaker yabo ngecoke bra bayimunca ngestraw 2 lithe coke bayisela ngestraw etavern. Brand ababukela abantwana ebona brand ayincanywe izoli bra mna ndincanywe ngala we. Ndafikela kubo naqoma jonga ndifuna ubukela le maths yabona mhlanje ndikuni lady. Bagoqa botha abantwana. Njani? Babesela ihenesi abantwana fonini. Umna nje banze nemali ndityikaka kunabo. Ziladies kezo ke mna negazi. Nemali eninzi nawe. But ayo cash.
Ikhupence. Exactly. Ijoyine magic ingquza. And awunathethela la because now usuke lento sarayithatha ngongoku ice. Exactly, bra. Lento sarayithatha ngongoku ice. Yakhumula ninduke eTexini. SiseTexini sibuye elwandle. Sidibana abantwana bekuze befihle ishot emgqomeni. And then sikhwele nabo kusuthi okay masole sambe sonke. Kubo. Siyekasi. Kha ngoku abantwana bathi bashota ngemali okhwela nangqola abagcwele mos. Ihlela bangakukoni ba sabana wari sinemali samabhatalela. Ndathukwa you. Ibhuda sikalinde kumisa imoto before ninduke. Isikakazani ucandanya apha nini? Ayitshela mnana. Abantwana akho mnxile ikaka pha. Ayasicela wena. Hey, afundini uzithi. But shem babe out abantwana ikaka shem. Cheers uJomo zakho eziyana. Uyazambela phasa zambela. Sigqithe elwandle yinononi sigqithe obanye abantwana. Oyi-1 uhleli esitulweni. Uhleli wesitulweni yakapa. Oyi-1 kuleli phansi. Siyagqitha. Manje ndiyabaza abantwana baze laphi. Ngabasenoxolo nabazi. Uyabazi okanye ngabasenoxolo. Kaloku andibazi but ndiyabazi. Ngeke masibagoduse. Fika uHeavy K bra. Kumlela xesha futhi bafika uHeavy K nezaba. Masigodke nabo mfowethu. Banana base-areeni. Ba-areeni kabantu mfowethu ngifuna ukuthi tangantoni. Banana basefoni bamnathi mnathi. Ile kaka. Sovuka begrandchild yakhe. Ile kaka. Ichinja kele njani? Yaphasuliwa apho mfowethu. Ifuna usimure la kanti abantu basebazi. Hayi siqhelwa sikhameni inyele kaka. Kaloku ngidone manje kuJongo ubona kuJongo ukuthi and imile taxi. Le kaka ndithamani ngakhupha imali nathi ina brako duka. Andaya khwele eTexini khwela abana xa qala uvana icanga phinde abuye umzi. Phamene lo mnyango. So kodwa sonke ngosholalisa abantwana so thini post vele balalisa. Betri. Oh. Lo mshita. Jenza ndicamana.